ТӀаккха القرآن تدبر وعمل, Къуръан, Къуръанца долчун тӀехь, Къуръан чохь долчунца вай ойла яр, иштта цунца Ӏамал яр дуьйцуш дара вай. ТӀаккха вай тӀаьхьара хьахийначунах, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала и мунафикъ нах буьйцучу хенахь: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Аьлла оцу мунафикъ наха, иштта ахӀлу китабах хилла болу цхьаболчара, шаьш ийман диллина болчу нахана дуьхьал кхеттачу хенахь цара тхо ийман диллина ду олура, амма уьш вовшах кхеттачу хенахь, шуна шайн жайни чохь къаьхьара, масалан, жуьгташкара деана дара иза, иштта мунафикъ наха, жуьгташах болуш шаьш мунафикъ нах хиларе терра хилла болчара олуш дара, Дала шайн шуна хьадиллина дерг, Дала тӀаккха шуна билгал динарг, оцу нахе билгал доккхур дара аша, царна гучудоккхур дара аша, элира цара. Цул тӀаьхьа долуш долу аяташкахь лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала цаьрга кхайкхам беш боху: أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Царна ца хаьара ткъа, АллахӀ ма ву хууш верг, цара къайла мел хьуш дерг а, цара нахана юкъахь билгал мел лелош дерг а. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Оцарна юкъахь, оцу ахӀлу китаба, оцу жуьгташна юкъахь къаьстина, царна юкъахь шайна язъян а, еша а ца хууш болу, хьекъал доцуш болу уммиюнаш бу хьуна. Ай, язъян а, еша а ца хууш болу стагах олуш ду умми. ТӀаккха, وإن هم إلا يظنون, делахь а цара мел лелош дерг шайна хетарг бен дац хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. ТӀаккха лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, декъазалла ю-кх, للذين يكتبون الكتاب بأيديهم. ХӀаллакьхилар ду-кх, декъазалла ю-кх шайн куьйга китаб яздеш болчарна, жайна яздеш болчарна, ай, Таврат тӀехь дерг шайн куьйга хийцош болчарна, ма йоккха декъазалла ю царна, боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа цара олуш, ثم يقولون هذا من عند الله, хӀара АллахӀигара ду бохуш, хӀунда дара цара и шадерг лелош? ليشتروا به ثمنا قليلا. ХӀара дуьненна кӀеззиг долу хӀума шайга, хӀара дуьненна кӀеззиг долчу хӀумане кхачархьама. Ай, шайн Таврат чохь нийса дерг, бакъ дерг дуй хуушехь, къаьстина вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куцаш шайн девзаш долчун сифаташ тӀера дуьйна, иштта кхидолу ахькам шайн хууш долушехь, иза хьулдина дуьненна хӀумане кхачархьама. Ай, оцу чохь долу и бакъ дерг доьхкира цара дуьненна хӀуманна бахьанехь. Дуьненна цхьа кӀеззиг долу хӀума эцархьама. ТӀаккха лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху меттехь царна, цара и бина болу мах а иза кӀеззиг хӀума хилар гойтуш, иштта царна иза декъазалла ю хьуна, боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. وويل لهم مما يكسبون, и цара даьккхина долу хӀуманна тӀехь ма йоккха декъазалла ю царна, боху лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха хӀокху аяташкахь уггар хьалха лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдечунах: ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون бохуш дерг. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахь гойту, оцу цхьаболу, оцу жуьгташ юкъахь хилла болу цхьаболу нах, церан оцу шайн китаб дуй, шайн жайна, и Таврат чуьра, и дешар бен ма, масалан, тахана цхьаболчара Къуръан доьшу-кх, делахь а церан муха дара, и шайн и Таврат дешар бен ма, кхин цхьа а хӀума дацара хьуна царна цунах кхочуш. Ай, оцу Таврат чуьра, къаьстина, масалан, иза цу чохь нийса хилла долу, бакъ хилла долу ахькамаш. Цара уьш Таврат хийцинчул тӀаьхьа царна а чохь дисина хилла долу, нийса хилла долу ахькамаш, церах пайда оьцуш бацара уьш, цуьнца хьукам деш бацара уьш, делахь а цара деш дерг хӀун дара, дешар бен дацара цаьргахь дерг боху. ТӀаккха, я, масалан, шайл хьалха дӀабахана хилла болчеран дийцарш ца довзара царна. Тахана вайна, масалан, Къуръан доьшучу хенахь, вай Къуръанна цуьнан маьӀна хьовсучу хенахь, хьовсуш хилча, вайна Дала дуккха а долу сураташкахь дӀадахана хилла долу къомашийн дийцарш дуьйцу вайна. Вайна цунах хьехам хилийтархьама. ТӀаккха вай кхул хьалха ма-аллара, Къуръан чохь кхоъ хӀума ду. Дийцарш ду, АллахӀ цхьаъ вар ду, иштта ахькамаш ду. ТӀаккха и дийцарш вайна ма хаьара, иза бусулба стагана чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Хьуна Дала Къуръан чохь дӀадахана долу къаьмнашийн, церан дийцарш хьуна довзар, ахь царна ойла яр, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду бусулба стагана, хӀунда аьлча иза боккха хьехам бу хьуна. Вай кхул хьалха ма дийцара, и бану Исраил буьйцучу хенахь, церан долу и тиларш, оццул царна юкъахь мел лелла долу хӀуманаш ахь тахана ойла йича, субхьаналлахӀ, Ахь ойла йо, хьуна тахана АллахӀа делла долу ниӀмат, хьо нийса некъа тӀе Дала нисварна. Хьуна Дала бина болу къинхетамах кхета хьо. Оцу наха, оццул цаьргахь хилла долу тиларш хьуна гича. ТӀаккха муха леа царна хьуна чул билггал чӀогӀа АллахӀе билгалонаш царна гина йолушехь, хӀетте а АллахӀца керсталла деш бара уьш. Ткъа иштта бусулба стагана тахана хӀоранна, къаьстина кегийрхошна ду хӀара, шайн истори юй, шайн истори йовзар а иштта чӀогӀа коьрта хӀума ду шуна. Хьуна хьайн дайша лелийнарг хьуна довзар а, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду хьуна. Хьуна хьайн дайша, хьайн дайшин мостагӀий мила хилла хьуна ца хаахь, тахана хьуна хьайн мостагӀа мила ву хуур дац. 300-400 шар чохь хьан дайша керста нахана дуьхьал тӀом хӀунда бина? Шайн маршо хӀунда ларйина цара? Шайн дин дуй, и лардархьама хилла ду и шадерг. ХӀунда аьлча бусулба стагана цунна шен махкахь цунна маршо ца хилча, цунна шен дин лардан ца ло. Керста наха диктовать до хьуна, ахь муха дин лело деза, ахь хӀун законаш лело деза. И хӀума хьоьга лардалийтархьама, ай вай дайша а цхьаьна, масех бӀешерашкахь, уьш юха ца бовлуш, шаьш, шайн синош дӀалуш, къахьоьгуш, ярташ ягош, и шадерг хӀунда дара? ХӀунда дара и шадерг? Шайн дин лардархьама ма дара иза. Шайн дин лардархьама, шайн маршо езаш, маршо хилчий бен шайна шайн дин лардар хир доций хууш. ТӀаккха тахана хьовсал, тахана керстанех карадахана вай латташ. ХӀинца дӀадоьдуш дерг хӀун ду цигахь? Вай кегийрхошийн церан кхетам буй, нийса кхетам. Шаьш шегахь маршо хила езаш хилар, керстанахах независимый ша хила везаш хилар бохуш долу хӀума, иза кӀез-кӀезиг дӀадоккхуш ду цара вай кегийрхошкара. Иза и хӀума вайн юкъара дӀадолий, валлахӀи, оцу и бахьана долуш тахана вайн юкъара вай мотт дӀаболуш бу шуна, мотт бийцар, нохчийн мотт дӀаболуш бу шуна, гӀиллакхаш дӀадолуш ду шуна, дин дӀадалар-м дуьйцур дац вай, дин муххале дӀадолуш ду. Дин кхетам буй, иза иштта Ӏаркъалнехь баьккхина, хийцийна. Тахана хӀокху цунах зударшна дуьхьал телефон чохь блогерш хилла лелар, иза дин хилла лаьтташ ду тахана хьал. Оцу кепара галдаьлла вай хьал. Тахана хӀинца бен, хӀинца дуккха а яц цара хӀума доладелла. Кхин цхьа жимма 20 шо далахь хӀун хир ду аьлла хетачун хӀара хьал иштта дӀагӀахь. ВаллахӀи, хьал чӀогӀа вон хьал хир ду вай. Цундела бусулба стагана цунна шен тарих юй, хьайн дайша лелийнарг довза деза хьуна. Тахана цундела бу шуна цхьаболу кегийрхой, масалан, шен дайша лелийнарг, керста нахана дуьхьал шен маршо ларъеш, «Я же не виноват за ошибки моих отцов» бохуш, къамелаш деш, субханаллахӀ, цул а йоккха жахӀлал ца хилла муха хир ду. Ай, оцо гойтург ду, и керстанех пропаганда хаза нехан санна, вай къам юкъахь дӀайоьдуш хилар гойту. Цундела вайна хаа дезаш ду, вай истори йовза еза вайн. ТӀаккха кху меттехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара Бану Исраил буьйцучу хенахь, и шайн Таврат дешар бен ма цаьргахь кхин хӀумма дацара хьуна, хӀунда боху цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Ай шайн дӀабахана хилла болу шайн дайшкахь, царна юкъахь эгнаш ца довзара царна. Шайн дайша, масалан, Бану Исраил хилла болу шайн дайша, цара АллахӀа уьш оцу ФирӀавнан Ӏазапах кӀелхьарбаьккхинчул тӀаьхьа церан бӀаьргашна и хӀорда бекъа а белла, гагуш, оцу юкъал уьш ара а бевлла, ФирӀавн хӀаллаквина оцу хӀорда хин буха вахийтарца. Цул тӀаьхьа и шайна шадерг гина доллушехь, и бакъдерг гина доллушехь, эсах, дешнех цхьа эса дина, цунна Ӏибадат дара цара. Юха цул тӀаьхьа кхидолу АллахӀа шайна омра динарг кхочуш ца дара, и шадерг а нагахь санна хӀокху нахана, масалан, оцу Бану Исраил, хӀокху жуьгташех хилла болу пайхамар волу заман чохь, царна церан и дийцарш девзаш хиллехьара, дукхахболчарна кхетам хир бара, цара шайн дайша лелийнарг нийса ца хиллий. ТӀаккха цундела боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, цара а церан китабах дерг а и дӀадешар бен кхин хӀумма дацара хьуна царна цунах боху. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахь бохуш дерг: «ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون». Ай оцу ахӀлу китабаха, оцу жуьгташаха, цераха цхьаберш бу хьуна, царна шаьш оцу китаб чохь, Таврат чохь дерг а и дӀадешар доцург, кхин хӀумма ца хаьа хьуна царна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وإن هم إلا يظنون», шайна хетарг бен уьш лелош бац хьуна. ТӀаккха хӀокху аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀаккха юха хьагойтуш дерг ду, церан шайн Тавратах кхетам ца хилар. Шайн Таврат чохь долчу хӀуманах церан кхетам хила бац, фикъхӀ бохуш долу хӀума дуй, динах кхетам хила бац цаьргахь. ТӀаккха и дӀадешар доцург, и дӀадешар доцург бен. Ткъа цундела Хьасанул Басрис аьлла, Хьасанул Басрис боху: «نزل القرآن ليعمل به». Къуръан доьссина, «ليعمل به». Къуръан доссийна дара хьуна, оцу Къуръанца Ӏамал ярхьама. ТӀаккха «فاتخذوا تلاوته عملا» боху. Ахь и Къуръан дӀадешар хьайна Ӏамал яй хьаэцалахь боху. Ахь Къуръан дӀадоьшучу хенахь, хьуна Ӏамал маца хуьлуш ю цунах? Уггар хьалха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал хьадис ду, ахь Къуръан чохь мел деш долу цхьана элпах хьуна 10 ял хуьлуш ю аьлла. Иштта хьуна кхин йоккха ял хуьлу цунах, ахь Къуръан чохь долчунах хьо ойла еш валахь. Дала вайна доссийна долу аяташкахь хьо ойла еш валахь, хьан Делан къамел ду иза. АллахӀан къамел ду иза, ахь цунна ойла а ца йина, тӀаккха кхин хӀун къамелан ойла йийр яра ахь? Тахана цхьаболу наха цхьацца поэташ ду, хьуна, церан книганаш дагахь йовза царна. Дагахь хаьа царна цхьаболчу нахана, цхьаболу поэташ хуьлийла уьш, я хӀокху цара язйина стихиш хуьлийла уьш, я рассказаш хуьлийла уьш, дагахь хаьа царна иза. Амма хӀокху меттехь вай Делан къамел ма ду хӀара, АллахӀан дош ду хӀара, вайна муххале а хаа дезаш ду АллахӀа хӀун боху вай Къуръан чохь. ТӀаккха иштта, хӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятехь бийцина болу и жуьгти барий, церах тера нах вай заман чохь бу. Хьадис, гӀийла хьадис делахь, пайхамар шен хьадисангахь ма-аллара, тӀаьхьара заман чохь Къуръан дешар доцург, дӀадешар доцург кхин кхетам боцуш дуккха нах баьржар бу аьлла. Бохург ду, Къуръан доьшуш хир бу уьш, делахь Къуръан чохь долчунах кхеташ хир бац. Ахь ойла ехь, масалан, хьарамехь, уггар еза меттиг ю иза Макка хьарамехь, хьалхаволуш волу къариъ, Къуръан доьшуш волу, коьрта хьалхаволуш волу къариъ, Америка нийсо еш пачхьалкх ю бохуш къамел деш волу стаг. Америка латтана тӀехь маьршо яржош ю бохуш волу къамел деш волу стаг, иза Къуръан чуьра хӀума довза а ца довза цунна. Къуръан доьшуш ву иза, хӀора денна Къуръан доьшуш ву и хьалха а волуш, бӀе эзаршкахь нахана, делахь Къуръан чохь дерг девзаш хилча, стаг оцу кепара къамел дийр дац. Тахана эзаршкахь бусулба нах хӀаллакбеш йолу пачхьалкх, иза нахана юкъахь нийсо еш пачхьалкх ю иза, нахана юкъахь маршо яржош пачхьалкх ю бохуш волу стаг, валлахӀи, и стаг динах кхетам болу стаг вац иза. Эцу меттехь вайн билгал долу, оцу бану Исраил жуьгташаха церан тера хилар уьш. И Къуръан дӀадешар доцург Къуръан чохь кхетам бац оцу нехан. Лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу тиларх лардойла вай. Иштта, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله». Декъазал ю-кх, декъазал ю-кх шайн куьйга китаб яздеш болчарна, тӀаккха цул тӀаьхьа цара олу: «ХӀара АллахӀигара ду-кх», аьлла. ХӀара АллахӀигара ду, «ليشتروا به ثمنا قليلا». ХӀунда дара цара и лелош дерг? Оцу хӀуманца шайгара Товрат чохь долу маьӀна хийцадарца, оцу чуьра ахькамаш хийцадарца, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгала, Дала Къуръан чохь ма-аллара, я ийман диллина хилла болу цхьаболу жуьгташа ма-аллара, шайна шайн элча, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн доьзалла дикох ма возара шайна боху цара. Дала вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтале, и пайхамараллица иза ваийтале жуьгташна шайн доьзалла дикох вевзаш вара вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сифаташца. Церан Товрат чохь Дала иза билгал дина хилла, Дала Къуръан чохь дуккха аяташкахь иза билгал дина ма-хиллара. ХӀетте а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтча, иза шайх ца хилча, шайн къомах ца хилча, иза Ӏарбошах хилча, цара хьулдира Делан элчан сифаташ. Шайн нахана цуьнан сифаташ хьулдира цара. ТӀаккха иштта кхидолу ахькамаш, масалан, вайна ма-хаъара, АллахӀан кхидолу ахькамаш Товрат чохь долуш долу, уьш а цхьаьна, церан уьш а хийцира цара. ХӀара доккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла бохуш дерг ма декъазал ю-кх шайн куьйга и китаб яздеш болчарна. Тахана церах тера нах а вай къоман юкъахь, вай уммат юкъахь карабо вайна, Къуръан чохь долуш долу аяташ церан маьӀнаш хийцадеш. Бусулба нахана бен догӀуш доцург, иза хӀоцунах керст нахана, бусулба нахана юкъахь цхьатера деш. Тахана лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала къаьстина уггар чӀогӀа бусулба ийманех уггар чӀогӀа дерг ду, иза хьуна бусулба нах дукха безар, уггар хьалха, бусулба нах хьалха баккхар, керст нах АллахӀан мостагӀий хьуна уьш ца безар. Амма тахана цхьаболчу наха деш дерг хӀун ду? Бусулба нах царна чӀогӀа мостагӀалла хуьлу церан, керст нах чӀогӀа дукхох беза царна. Башхалла, оцу юкъа хьажа волавелча, церах долуш долу тера хӀума, церах тера нах дуккха карабо вайна хӀокху умматехь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла оцу тиларх. ТӀаккха хӀокху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна билгал до, иза цара шайн тилар дуй, шайн тилар шайгахь хилла долу и харцо, иза, масалан, стага охотиться дечу хенахь цо, масалан, цхьа чӀу хуьлийла кхуш берг, оцу кепара цо и муха леладо, оцу кепара шайн и тилар леладора цара, хӀокху дуьненан хӀума дуй, я нехан даьхни шайна хьаэцархьама, нехан даьхни хьадаккхархьама, нехан даьхни шайна чу дерзадархьама. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара хӀокху аятангахь билгалдина и цаьргахь хилла долу и тилар. ХӀокху дуьненах долу кӀеззиг хӀума эцархьама, шайн Товрат хийцош бара уьш. ТӀаккха вай кхул хьалха ма-дийцара, цхьаболу оцу бану Исраилаха, цхьаболу хилла болу, оцу жуьгташа хилла болу наха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك». Ахьлул китабаха, оцу жуьгташах цхьаболу нах бу, ахь царна цхьа барз деши цаьрга, ларде аьлла цаьрга дӀаделча, церах цхьаберш бу хьуна, и хьуна юхалуш. Цхьа цунах проблема ца хетча, хьуна юхало цара. Масалан, цигахь Ӏеламнаха буьйцуш берш, оцу ахьлул китабах ийман диллина хилларш бара уьш боху. Делахь а, ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь оцарна юкъахь цхьаберш бу хьуна, ахь царна 1 динар, цаьрга хӀара динар ларде аьлла, дӀаелла, цхьа шай юкъа иза дӀаелча ларъе аьлла, цара хьуна иза юхаерзор яц хьуна, хьо цунна тӀехӀоьттина Ӏийча бен, хьало сан динар, хьало бохуш. Ай, хӀунда дара и шадерг цара лелош дерг? Цара олура, оцу Ӏовдал нахана вай хӀумма яла еш яц, олура цара, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, цигахь буьйцуш берш Ӏарбой бара, иштта бусалба нахана олура цара иза. Тхо-м дац жуьгташна, царна шаьш бен нийса хеташ бац. Ай, цара олуш дерг хӀун дара? Тхо царна, оцу Ӏовдал нахана хӀумма яла еш дац бохуш, оцу кепара кхетам бара церан. Ай, хӀокхахь гойту гу ду цара, шаьш дӀаяла еш йолушехь, то есть и билггал шайна хуушехь, шайна ларъе дӀаяла йолу шайн хӀума шаьш и юхаяла еш хууш долушехь, шайна шайн Таврат чохь царна цхьа хӀума юха дӀаяла еш ду тхо аьлла, тхо царна хӀума дӀаяла еш дац аьлла яздина ду бохуш, оцу кепара харцо юьйцура цара. ТӀаккха цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокхунгахь билгалдоккху, цара и лелош хилла долу хӀуманаш дуй, иза ахь стеган хӀума лачкъаяралла, тӀаккха иштта, масалана, ахь кхидолу наха еш йолу преступленеш хуьлу, цул а чӀогӀа ду цара деш дерг, хӀунда аьлча уьш АллахӀан жайна хийцош болун дела. ТӀаккха иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدوا إلا الله وبالوالدين إحسانا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша бану Исраилигара чӀагӀо хьаийцира боху: аша АллахӀан бен Ӏибадат ма делаш, «وبالوالدين إحسانا», шайн деца-ненаца дика хилалаш. ХӀокху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай ойла йича, шена цхьанна бен Ӏибадат ма делаш бохуш долу хӀуманца, иштта хьайн деца-ненаца дика хилахь бохуш дерг цхьаьна хоьттина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда хоьттина иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла? АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена цхьанна бен Ӏибадат ма делаш, шайн деца-ненаца дика хилалаш аьллачу хенахь, уьш юх-юха хӀунда далийна? Ӏеламнаха боху, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо кхуллуш ву, хьо кхоьллинарг АллахӀ ву. Амма хьо кхоьллинчул тӀаьхьа хьо кхиош дерг хьан да-нана ду. Цундела, валлахӀи, валлахӀи, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечу аятангахь ма-аллара: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Хьан Дала хьуна омра дина хьуна, шена цхьанна бен Ӏибадат ма де, хьайн деца-ненаца дика хилалахь аьлла. Иштта вайна хаьа Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха хьадисаш ду, да-нана даздеш, да-нана церан дозалла дуьйцуш. ВаллахӀи, хьайн ден-ненан мах хуур ма бац хьуна, уьш дӀабевлчий бен. Хьайн да-нана хьоьгара дӀалаьлларг вуй, шайн да-нана дайнарг вуй, цунна бен церан мах бакъволу хуур бац. Цундела, валлахӀи, шайн да-нана долчу, шайн ден-ненан дозалла де шу. Делахь вай дин бахьана долуш, девлла ду вай дех-ненаха, уьш кхалхар нисделлачерна, царна вай сатуьйсуш дерг хӀун ду, АллахӀ вай ялсаманехь цаьрца вовшах тухар. Дуьне, иншаллахӀ, кӀезиг хен чохь дӀадолуш ду хӀара. Амма ялсамани даим хьал дахар ду, цундела АллахӀе даим доӀа дан деза, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай дайшца, наношца ялсаманехь вовшах тухар. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وقولوا للناس حسنا». Нахе дика дерг олуш хилалаш боху. «وقولوا للناس حسنا». Ай, хьайн ахь лелош дерг диканиг хила дезаш ду хьан, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьо АллахӀан цхьаьна Ӏибадат деш хила везаш ву хьо, хьайн деца-ненаца дика хила везаш ву хьо, хьайн гергарчу нахаца дика хила везаш ву хьо, мискачу нахаца дика хила везаш ву хьо. Нахана царний дика юкъаметтиг лелош хила везаш ву хьо. Хьайн бусулба ваша царний, бусулба наха царний дика агӀора хила дезаш ду ахь лелош дерг. Хьайн бусулба вашана тӀехь харцо ма йийца, хьайн бусулба вашана тӀехь доцург ма дийца, цуьнца мостагӀалла ма леладе. ВаллахӀи, тахана вай бусулба вежарий вайна дешин меххах бу. Хьуна хила везаш ву иштта хьан бусулба ваша а царна. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وقولوا للناس حسنا», боху, иштта вай лелош дерг а дика чӀагӀо лело дезаш ду вай, олуш долу дош а дика дош олуш хила дезаш ду вай. Хьан бакъо яц хьайн бусулба вешан хьокъехь вон долу вон дош ала. Цуьнгахь хьуна ца дезаш долу хӀуманаш цуьнгахь далахь а, хьуна ца дезаш хӀуманаш цуьнгахь далахь а, Хьайн бусалба вешига герга хьо дика бен олуш хила веш вац. Делахь цуьнгахь цхьа сакхталла хьуна гинехь, цуьнгахь цхьа нийса доцу хьуна гинехь, ахь цунна тӀе а вахана, насихьат дан деза, хьехам бан беза цунна. Ӏиттарш ца еш. Иштта хӀокху аятчуха вайна билгал долу Ӏамал ярх дерг дуй, иза вай дан дезаш дерг хӀун ду? Вай къелах долуш долу хьал дуй, вай дегнаш чохь долу хьал дуй, иза вай лардан дезаш хилар. Хьайн дегнаш чохь долу хьал ахь лардан дезаш ду. ХӀунда аьлча Аллахьан гуш ду шадерг. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Царна ца хаьа боху Аллах Азза ва Джалла, царна ца хуур ду, Аллах ма ву шадерг хууш, шу дегнаш чохь дерг а, аша билгал лелош дерг а. Ахь тахана цхьа хӀулла а дина, цхьа Аллахьан хьо Ӏеса валахь, хьо нагахь санна нийсо лелош вацахь, нахана юкъахь диканиг хуьлуш, делахь хьо висча, хьо Аллахьан Ӏеса хуьлуш валахь, хьуна ца хаьа, Аллахьан гуш ма ду и шадерг. Аллах ма ву шадерг хууш верг. Цундела бусалба стага ша даимна Аллахьана гуш вуй хаа деза. Иштта Ӏамал ечу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ихьсан дуьйцучу хенахь, ахь дика хила йолу Ӏамал юьйцучу хенахь, хӀун аьлла вай? أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ахь Аллахьан Ӏибадат дара, хьуна Аллах гуш волуш санна. Хьо кхоьллина волу Дела ву иза. Хьо кхоьллина волу Далла хьо хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь ламаз деш, цунна хьо гуш волуш санна, иза хьайн дагахь долуш Ӏамал еш ву хьо. Нагахь санна хьо оцу хьолехь вацахь, Аллахьан, хьуна Аллах гуш санна Ӏамал яргахь, оцу хьолехь хьо ваьлла вацахь, делахь хьуна хаа деза Аллахьан хьо гуш вуй. Цундела бусалба стага ша даиманна Аллахьан гуш вуй хаа деза цунна. Иштта вай хӀокху аятчух вайн Ӏамал ярх ду. ТӀаккха вай Къуръан чохь даьхкина долу аяташ, уьш доьшучу хенахь, оцу Къуръан аяташ тӀехь ойла хьовсар. Вай и деша а деш, дӀадаьлла а ца дуьйш. Оцу Бану Исраил, цхьаболу жуьгташа и деш ма-хиллара. Деша а деш, дӀадаьлла а ца Ӏаш вайна иза, иштта тӀехула чекхваьлла хуьлий, кхин йолу книга йоьшуш санна, масалан, цхьа роман йоьшуш санна. Делахь ахь Къуръан доьшучу хенахь и дешарх хьайн яьлла юй хаьа хьуна, амма цул а чӀогӀа хьуна ахь ойла яр ду. Ахь Къуръан чохь долчунца ойла а еза. ТӀаккха кхоалгӀа дерг ду иза, вай хӀара Ӏибадаташ дуй Аллахьа хӀокху хьахийна долу. لا تعبدوا إلا الله، لا تعبدون, Аллахь хьаэцна чӀагӀо яра иза, لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين. Вай Аллахь воцчун кхин цхьаннан Ӏибадат ца дар, иза Ӏамал ю, оцу Ӏамал тӀехь гуттара а хьо дика еш, и Ӏамал еш ву хьо Аллахьан Ӏазза ва Джалла. وبالوالدين إحسانا, хьайн дайца-ненца дика хила везаш ву хьо, وذي القربى, гергарчу наха а дика хила веза хьо, واليتامى والمساكين. Иштта мискачу нахаца, тӀаккха боберашца а дика хила везаш ву хьо. ХӀара еза Ӏамал шу уьш. Хьайн ницкъ кхочу барамехь боберийн дог хьаста везаш ву хьо, хьайн ницкъ кхочу барамехь миска стагана гӀо деш хила везаш ву хьо, хьайн гергара нах царна йолу юкъаметтиг ларъян хьажа везаш ву хьо, цара царна йолу долу гергарлонаш хӀитта дезаш ву хьо. ТӀаккха хӀокху аятчух вайн кхин а билгал долу. Вайна хаа деза, Аллахь Ӏазза ва Джалла, нагахь санна вай цунна Ӏеса а хилла, Аллахьан къинхетам боцуш вай дисахь, валлахӀи, вайна гӀо дан цхьа а хир воций. Вайна орца вала цхьа а хир воций, Аллахь воцург. Иштта тӀаьххьара дерг, лекха сийлахь волчу Аллахь Дала кхул хьалха ма-аллара, Аллахь Ӏазза ва Джалла, قرن الله حق الوالدين بحقه, Аллахь Ӏазза ва Джалла шен хьакъ, ден-ненан долу хьакъ царний хоьттина. فلا تتساهل في حق الوالدين. Хьайн ден-ненан хьакъ дуй оцунгахьа, иза дай ма хеталахьане. Хьайн ден-ненан хьал, хьайн ден-ненан хьакъ, иза дай ма хеталахьане. Цхьа шеко яц, вай дин, Аллахь дин хьалха доккхуш ду муьлххачу хьолехь, амма иштта хьайн ден-ненан хьал да, хьайн ден-ненан хьакъ лардан дезаш ву хьо, хьайн ницкъ кхочу барамехь. Хьайн ницкъ кхочу барамехь церан хьакъ лардан деза ахь, валлахӀи. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь иза билгалдина вайна ма-хиллара, дуккха даьхкина долу. ولا تعبدون, ай Аллахь Ӏазза ва Джалла цаьрга хьаэцна йолу чӀагӀо яра иза: لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. Цара Аллахь воцчунна кхин цхьаннан Ӏибадат дийр дац аьлла, шайн дайца-ненца уьш дика хир бу аьлла. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.